Seng Maw ginwang, Nam Maw buga a chyeju dum poi nhtoi rai nga ai. November 30 ya, 2019, pat hpang 6 ya rai nga ai. Hkying 10 kaw e, nawku daw jau lam hpe hpang wa na re. Salang naw ring. Dai gaw manam hkap ni. Jan gai kahte dai lu. Laika si wa hpa mu nga. Dai gaw, shat dap kaw na ni re, gai nan shakut taw nga ma. Chyeju malu masha hpe shadu kajawng jaw ya nga ni rai nga ai. Yawng ni myit hkrum bang rum dat kai shang lawm taw sai. Lawm sai, lawm sai. Ning de. Hpa baw ta? Nai sha mai n zin ye? Hkrak sai, hkrak sai. Gai, dai ni na poi lamang gara hku rai? Hkrak sai. Hkrak sai. Manu mana nyam sai. Gara hku mahkyen ta? Aw, Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai hku na mahkyen sai rai na re. Gai, chyu ba sa ra hku rai gaw, n byin ai Karai Kasang ra hku rai u ga. Gai, chyu ba sai. Dai ni ramma ni, saboi ni hpa ni hkyen taw nga ma ai. Nang seng ni.